Ke Nhialic pïïr. Rin jɔ ka jak piŋ, ani cɔl Biöör, Biöör Kueer Biöör. Ani ke former chairman of BCYA. An ma raan dït. Bɛ̈ny Michael Makuei. Ayuku cɔɔl yen awok ke cïn kɔc yuku cɔɔl ke ye minister. Ke ye wɔ cɔɔl, en ke bɛ̈ny Greater Bor. Ku ke cïn looi, alooi paan Bor. So yïn ca recognize yïn bɛ̈ny Greater Bor. Ku ye elder paan Bor. I also recognize in his absence the guest of honor, which is Kuending, man kën bɛ̈n, bɛ̈ny Antipas Nyok Kedhiɛɛr, kɔc ëbɛ̈n atɔ̈ in the protocol. Yen acïn këdït bï lueel, lanu, by the virtue of being a former BCYA, cä ka nɔm bï jɔ̈ɔ̈k ke kɔc bɔ̈. So, wany ya wanyduɔ̈n, acie këdiɛ̈. Akën ke rɔt bac ka ban ke jam thïn. Kë tueŋ ë thön nɔŋ the new team. Kë yïn wek acie bäny, aa wek ë ka them keek. Pan ë thɛɛr wäär pan Jiëŋ, ke ye kɔc dït looi na ŋö röt thii, cäŋ bɛ̈nyden bï nyic, ë kööl yen yɔn röt thii yen ye thim. Ku raan thiin tök ee yen tɔŋ, cän bï yɔu bï thim, ku wec cïn apiɛth. Na cï yen thim apiɛth, ku ber yɔn bɛ lɔ bɛ̈n miäk, ku ber bɛ yen tɔŋ. Kënë ke jäl lui progress, agut bï jäl aa bɛ̈ny miäk. Ku na ca yen kuöc thim, ke tɔŋ alöl miäk, ku yïn raandɛ. So, kë cïn yïn këdɛɛr, yen yïn ma kɔr yuɔ̈r, ke tɔŋ ke yen yïn, cän bï yɔn mïth këdɛɛr bä thim në ye runë. Na kuc ë thim, ke tɔŋ acï ber yen yïn agut en dhiëëu thim. So, wɛ̈tdu kënë. So, wën ë tiim dun cath wën yen, ye lɛ̈k kek wɔ cï ke them, agut en bï tui yen bï thök, ke we them keek. Na cä thɛ̈th cä ye tiaam miäk, wo bɛ ya kɔ̈k ë köölda. Kënë wɛ̈tduɔ̈n. Ke yen bä rɔt riɔu ke. Deŋ Nhial ë cï jam ɣɔn, I think dhaman kën wɔ thïn, luel, këpiɛth abï bɛ̈n bï pan cɔl Bor. Ë kën Bor, ke kën ke dhiɛl looi, na le dhum mɛn, ke wɛ̈tden adï ke dhiɛl dhun nɔm. Ke an luel ya ke. Lɛ̈k cɔl cäl këden cï nyaŋ en dhiɛl gɔ̈i cɔl ciɛɛŋ, ɣɔn cïn thok nyuɔɔth. Lan nyaŋ aŋin cäl ka kat. Cäl këdï le jöŋ, na ɣɔn go cäl go yöök nyaŋ, ya ŋin col kar ɛn, aŋin athok dak. Go yöök cï thok lëi tök, ee cam ë kööl. Pan Bor yï thok nyuɔ̈th Junub Sudan. Këdï ë nyïï wɔ, ke Deŋ Nhial ë jam ya, ee luel kɔ̈k anyic mɛny kɔc, ku ka nyic mɛny röt. An example, alë bï ke lueel, atɛk kɔn ë Deŋ Nhial lueel, wäär ŋɛɛu ëbɛ̈n, ŋɛɛu ëbɛ̈n, ŋɛɛu ëbɛ̈n. Lakin man thïn jiɛɛm wɔkë, out of 79 counties in South Sudan, only Bor County ke cïn commissioner. Jiëëŋ anɔŋ commissioner dï. So I can say, këpiɛth ëbɛ̈n bï Jiëëŋ. Cïn ë Bor ani Deŋ Nhial ë lueel kënë. So wɔ kɔc dït, kë yï wɔ wäär, ke wɔ kɔc cɔl Bor, ë that wɔ röt lëu mɛc, ku wɔ lëu kɔc kɔ̈k mɛc. Yeŋö wɔ röt thueet mɛc for 9 months? Kënë challenge lɔ wɔ tënë wɔ. Ku yeŋö rïc, kë cuk lɔ buk nyuööny ku luny röt face. Nɔŋ dɛ cï wïc alɔk anɔt, alɔk awär në ŋɔl ë bäny nu. Kë cï lɔ bï Bor nyuööny ku bï face ku luny solve. Aliu. It's because wɔ cï wɔ thok nyuɔ̈th paan Junub Sudan, wɔ bï kë cam agut cï na, raan ëbɛ̈n lok wɔ ril lëu mɛc, ë ya luel. Na cï ka cï raan ë macku në Junub Sudan. Dhuku tɔ̈ atɔ̈ wɔ thïn. So challenge da kënë. Wɔdhia, kɔc dït, ku jɔl a youth. Lɔŋ dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r acie bɛ̈n ke lɔŋ tök en kɔɔr yic. Cɔk a dɔ̈ɔ̈r ɛn wäär, wäär ë guäär thɛɛr wɔɔk for 23 years. Nan wɔɔk kën ku jam, kë kën ke lɔ Naivasha. So dɔ̈ɔ̈r dɛn yï wël wan wɛ̈t meth kuɔth tɔ lɔŋ ciëën ku wɔɔk aa kat, ku rɔt aa lëu. Apiɛth bï aa kek bei bɛ kaar, ëna bï kek dɔ̈ɔ̈r, ca lan kek aa liep kek aa niɔp. So an ben wɛ̈ɛ̈r nhiɛɛr bɛ̈ny ë Bor County kɔ̈k. Cïn dɔ̈ɔ̈r ben bɛ cɔɔl. Cï rɔt gam. Cï rɔt gam. Nɔŋ ke rɛɛc ku kaman. So kënë dɔ̈ɔ̈r kënë. Wɛ̈t tɛ̈ cï bɛ̈ny Ater cï lueel nhial, lueel, wek kɔc ke Greater Bor. Cɔk aman cïn tuɔl ë peeth ë moony, ka ba lueel aya. Ku kɔc ë Greater Bor. Yes, our disarray is being taken advantage of. Ee lueel ka puɔ̈k, so ŋɛk buk lök, ku buk nɔ̈k ŋɛk cök bɛ̈n. Ee yic de kënë, yen ke loi rɔt. Yen ke loi rɔt. So na cɔl moth ya, ke wo kɔc wäär kɔc nuaar röör Greater, jɔlkï lɔ dhuk, cïn kë ca lɔ yöök ëtï. Greater Bor is still here, ku yen ka buɔk gël wedhie agut yïn. Ku kënë message of unity, because cïn acï wään ŋuth lueel ŋɛc nɔŋ lueth, ke lueel yen ë kɔc tek keec. Yï kɔc tek keec no? Yen ë kɔc maar. Wek paan ëdë, wek thii ke organization wën ca looi, wek ca ke leec, can guth ca yen ɛn, but ë cie suppose ba jam. But na ca miɔɔc, ke piath arëët, wek ca ke leec.